Чӑваш каччисене юлашки вӑхӑтра Раҫҫей ҫарне президент полкӗнче хӗсметре тӑма тӑтӑшах ӑсатакан пулчӗҫ. Кӑҫалхи кӗркунне ҫак чыса Муркаш тӑрӑхӗнчи икӗ пӗртӑван йӗкӗреш ҫамрӑксем тивӗҫрӗҫ. Антонпа Артем Барановсем чӳк уйӑхӗн 18-мӗшӗнче салтак тумне тӑхӑнӗҫ. Президент полкне лекесси каччӑсемшӗн ӗмӗтре пулнӑ-и, йӗкӗрешсем инҫе ҫула тухма мӗнле хатӗрленеҫҫӗ? Кремле хӗсмете кайма хатӗрленекен каччӑсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Артемпа Антона мӗн пӗчӗкрен пӗр-пӗринчен уйӑрса илме ҫӑмӑл пулман. Пӗр тӑвансем ҫӑмӑл атлетика енӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ, хоккейла выляҫҫӗ, халӗ вара бокс секцине те ҫӳреме пуҫланӑ. Спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн каччӑсем хисеп хучӗсемпе медальсене те тивӗҫнӗ. Пултарулӑх пухмачӗнче вӗсем валли вырӑн та юлман ӗнтӗ. Турнирсенче йӗкӗрешсен спорт пьедесталӗн тӗрлӗ картлашки ҫине тӑма тивет. Ӑмӑртусенче пӗри ылтӑн, тепри вара кӗмӗл медаль ҫӗнсе илет. Ку медаль хоккейпа, ку лыжи, лыжипе шунтӑм. А куна эпир ҫӗнсе илнӗ первое баскетболпа. Эпир соревнованисенче нумай чухне пӗр-пӗринпе тупӑшнӑ. Кам пӗрремӗш тухать, Хӑҫан вӑл мана ҫӗнтернӗ, хӑҫан эпӗ ӑна ҫӗнтернӗ. Анчах эпир пӗр-пӗрин ҫине ҫиленмен, пӗр-пӗрне пулӑшнӑ. Ҫар тивӗҫне пурнӑҫласси те Антонпа Артемшӑн пӗрле тунӑ йышӑну. Йӗкӗрешсем хӑйсене Кремльти элитлӑ ҫар чаҫне суйласа илни пирки пӗлтерсен пӗр савӑннӑ та, пӗр тӗлӗннӗ те. Тӗрӗссипе каччӑсем тинӗс ҫар флотне лекме ӗмӗтленнӗ. Муркашра пирӗн военкоматра каларӗҫ. Сирӗн здоровьесем лайӑх. Этот конкурс пулать терӗҫ, президентский полка. Унта шутларӑмӑр каймашкӑн. Хулана килӗҫ Московран, проверять тумашкӑн президентский полкран. Унта проходить турӑмӑр весь медосмотр. Ҫулсерен Чӑваш Республики Президент полкне 15 ҫамрӑка ӑсатать. Сумлӑ чаҫе йӗкӗрешсем лекнӗ тӗслӗх пирӗн регионта пӗрремӗш хут. Пысӑк савӑнӑҫра ҫуралнӑ кӑмӑл-туйӑма ҫар ҫыннисем те ниҫта пытараймарӗҫ. Чӑваш Республикин ҫар ӗҫ комиссариачӗн Муркашпа Элӗк районӗсемпе ӗҫлекен пай пуҫлӑхӗ Александр Кочуров полковник палӑртнӑ тӑрӑх, Президент полкӗ пирӗн ҫӗршывӑн сӑн-сӑпачӗ. Ҫавӑнпа та кунти хӗсмете каччӑсене уйрӑмах тӗплӗн суйлаҫҫӗ. Ҫирӗпписене, тӳсӗмлисене, ӑс-тӑн тӗлӗшӗнчен тата пултарулӑх енӗпе хастаррисене. Арҫын тивӗҫӗ – ҫӗршыва сыхласси. Ҫак ламран лама куҫакан халала ачасем тахҫанах ӑша хывнӑ ӗнтӗ. Халӗ каччӑсем ҫара кайма хатӗрленеҫҫӗ. Турник ҫинче ҫакӑнаҫҫӗ, стройпа утма хӑнӑхаҫҫӗ. Артемпа Антон пысӑк хисепе тивӗҫессе шанаҫҫӗ. Кремльти нихҫан сӳнми ҫулӑм умӗнче постра тӑма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ачисем, конечно, ҫуралсан питӗ живой ачасем темелле те. Вӗсем спорт тетпӗр ӗнтӗ, физкультурӑпа питӗ заниматься турӗҫ. Ашшӗ питӗ нумай вӑхӑт вӑхӑт нумай вӑхӑт яр ҫинче вӗсем ҫине шкула кайсан йӗлтӗрпе чупма пуҫларӗҫ. Йӗлтӗрпе хам та йӗлтӗрпе чупнӑ та савӑнатпӑр. Ҫавӑн пек пулсан лайӑх-ха ӗнтӗ ҫав мӗне ҫав президентский полка тетпӗр лексен. Тӗрӗссипе, пӗртӑвансемшӗн ашшӗ ырӑ тӗслӗх. Хӑй Эдуард Баранов моряк. Хӗсметре Севастополь хулинче пулнӑ. Тӗпренчӗкӗсем вара хӑйсен шӑпине ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарасса чунтан шанать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.